Tá mu chun brenn ar bhríthre inis go dtí Físeán tríocha sé. Is féidir trí grúpa dhéanamh den na Briathra, an chéad réimnú, an dara réimnú agus na Briathra nabhrialta. Brennmuid ar na haimsrí agus ar na móna éagsúla den na Briathra faoin na grúpaí sin. Seo iad na cineálacha Briathra tá sa chéad réimnú. Briathra a bhfuil siúla amháin in na bhréamh, tóg, ca, dói, lé agus sí mar hampla. Briathra a bhfuil níos mó ná siúla amháin iontu a chuochnaín ar bhfad IL, sábháil mar hampla. Rins Briathra mar tuspáin agus tumáin. Seo iad na cineálacha Briathra tá sa dara réimnú. Briathra a bhfuil níos mó ná siúla amháin iontu agus a chuochnaín ar AIGH nó IGH, ceannaí agus imí mar hampla. Briathra a bhfuil níos mó ná siúla amháin iontu agus a chuochnaín ar AIL nó IL, AIN nó IN, AIR nó IR, agus AIS nó IS, ceangail, cusan, imar agus inis mar hampla. Rins Briathra a bhfuil níos mó ná siúla amháin iontu, foghlaim agus freastal mar hampla. Tá aon bhríthar déag sa Ghaeilge ar Briathra nabhrialta iad. Ní leanann siad rialacha faoi le, agus is gá iad ólam mar tá chuid acu ar na Briathra is cotíanta sa tanga. Feicimid na Briathra nabhrialta sna Físeán tá amach roin. Má bhíonn tú leart le duine amháin agus ordú a thuirt agat, ní le duine ach fréamh an bhríthar a úsáid. Sugadh tú a réamh na mríthar san Uachtar nó ar foghlair.ie. Feicimid tú an legan a bheith wet in aice leis an bhocail verb. Bris, tóg, marcáil, tuspáin, dói, lé, ní, sí. Má bhíonn tú leart le níos mó na duine amháin, tá athra átha le duine ar an bhréamh. Cuireann tú IG fada nó AIG fada le fréamh na mríthra ar bra ar cé acu chuil nó leathan atá an réamh. Bris, brisigí. Tóg, tógagaí. I gás Briathra mar na cín híos, chuireann tú an I déarnach sa réamh as cuireann tú AIG fada lé. Marcáil, marcálagaí. Tuspáin, tuspánagaí. I gás Briathra mar na cín híos, chuireann tú an IGH as cuireann tú IG fada leis. Dói, dógaí. Lé, légaí. I gás Briathra mar na cín híos, chuireann tú an IGH as cuireann tú fada G fada leis. Ní, nígaí. Sí, sígaí. I gás Briathra sa dara réimnú, má bhíonn tú leart le duine amháin agus ordú a thuirt agat, ní le duine agat ach fréamh an bhríthar a úsáid. Ceannaí, éirí, ceangail, imar. Má bhíonn tú leart le níos mó ná duine amháin, tá athra átha le duine ar an bhréamh. Má chríochnaíonn an Briathar ar IGH, chailann tú an IGH as cuireann tú fada G fada leis. Ceannaí, ceannaígaí. Éirí, éirígaí. Má chríochnaíonn an Briathar ar AIL nó IL, AIN nó IN, AIR nó IR, nó AIS nó IS, chailann tú na gutaí sin as cuireann tú fada G fada nó fada G fada leis. Ceangail, ceanglígaí. Imar, imrígaí. Le habairt sína dúilteach sa bhó ordathach, ní le duine ach ná a chur roimh an mríthar. Ní gá athruair be a dhéanamh ar chunsan as cuireann tú H roimh chotaí. Ná bris é. Ná habarlam gúil si ar ais. Duine mo cleachta beag anois ar na rialacha seo. Cur gach Briathar san nimhir ulra. Bailí an brúscar. Bailígaí. Ní na gréithe. Nígaí. Ordaí an bia go tapaí. Ordaíagaí. Sábháil neart airgid an bhí seo. Sábhálagaí. Brú na cnapaí sin. Brúagaí. Lua leis é. Luagaí. Ná hinis do nára faoi. Ná hin siagaí. Dúna faoin óga sin. Dúnagaí. Freigar gach ceist ar an bop air. Freagríagaí. Críochnaí an obair sin trúna. Críochnaíagaí.